Hi friends, elung aro toma sidu ei video bo nine, to ecche video bo aja gorong hub gom lagibo, to video patti dun di, ratte song kan dole dale rini sibade ai. To friends, ecche mui toma sidu hobatte jemme ama je Chakma YouTube channel un agon, to sittun mui top five, mane top paccho mui YouTube channel hobatte jem. To aja gorong tomaro se channel uno bepare jana age. To juniyo jana no thaide oi ba tumi no sinode oi, channel un tumi mo video description toledi dim bekkun, to sittun jene jei tumi tara channel-ot guri firi ei pariba goi. Ar judiyo gom lage thade oi tara video gun ar channel-o, to subscribe bo ekkan di diye pare ai. To je sala suru guri ami ecche video bo. To friends, ecche mui Chakma top five channel-ottun mui 5 number age Sudom Production, to se channel-o tumi sunno parapang ar tara video uno seyo. To se channel-o larger gorede olode Dhanamoni Chakma Gondasarattun, to aro se loge ta somajje mane tara je group-o agon channel-ot, to tara ek loge larger goron. To friends, tara channel-o jadi jadi grow oi jeyegoi, to ei bojoro tara hulonne se channel-o. To aja gorong tara channel-o video gun tumi seyo parapang. Ar tara channel-o jodi subscribe goccho no thaide oi, subscribe guri diya ei pariba goi. To friends, tara sodonne ama Chakma jatto ujok, to tumiyo subscribe guri gurai tara channel-o ekkena ujei duo. To ikkunu mui toma sidu emme top four je YouTube channel-o age ar sibe. To friends, ecche olode top five-ottun top four je channel-o age, sibe nang olode Iruk Films. To aja gorong Iruk Films nange je channel-o. To sibe bekkune tumi hobor po, ar se channel-o larger gorede olode Edison-e ar se loge ta somajjegun. To friends, tara subscriber olode 4000-o ugure, 4500 ugure jeyonnoi, 600 ugure jeyonnoi. To tara channel-o je subscriber on tara hide guri toyon. Mui Edison-otto pijor chonge tara channel-o subscriber hudukko jeyon, te hoide 4600 ugure, 700 ugure tara jeyon. To friends, ikko emme toma sidu top five-ottun top three je channel-o age. To se channel-o tumi hobor po parapang. To friends, se channel-o balok din agedi gora oye, create gora oye. To se channel-o larger gorede ole Rega. To ta nangan mui jat guri hobor no pang, tare bekkune dagone Rega. To te Chakmar cultural bepare sare, nanan doronor Chakma itihas bepare sare. To ta channel-o motamoti ikkunu agede sele onek grow jaloi. To agedi do hono Android-or ettoman jug nei elo, to bekkune hono YouTube no salan ba YouTube video no san, to ikkunu na YouTube-ot video tidio setti. To senatte ta channel-o ikkunu motamoti bojan grow oi jeyegoi. To friends, tar bortomane subscriber agon olode 4982 bo. To ta channel-o judiyo tumi hobor pei no thaode oi, ekkena guri firi ei pariba goi. To friends, je sale ami top two channel-ot, Chakma YouTube channel-ot. To friends, aja gorong tara channel-o tumi hobor po. Ar se channel-o nang olode Omadu Production. To se channel-o Bangladesh-ottun create gora oye. To channel-o jo boyos oyegi motamoti 2 bojor sanne soleli. To aja gorong tarao bojan agge jeyonnoi. To friends, tarayo Tripura channel-un dokken Chakma jatto ujok gurinei tara se channel-ot ham guri jadon. To tara se channel-ot Chakma funny short film banan ar nanan dhoronor album banan. To juniyo tara channel-o hobor pei no thaode oi, ekbar guri esiyogoi. To friends, tara channel-ot onno channel-ottun aro bej agon subscriber, to tara subscriber olode 5432. To aja gorong motamoti tarao bojan aggeyon. To friends, ikkunu toma sidu 1 nombor je Chakma YouTube channel age, to sibe nangan mui toma sidu prodan guribatte jem. To friends, aja gorong ta channel-o tumi hobor po, ar juni hobor pei no thaode oi, aro ta channel-o do uguno dokken guri guri pariba goi. To se channel-o te Bangaladi mane larger gore, mane Bangaladi hodani hoi. To te se channel-o nangan dede olode Himun Chakma, ta nijo nangan. To te se channel-o technical bepare create gocche se channel-o. Nanan dhoronor online income, to YouTube hingiri salan, YouTube-or rules regulation hi hi age se bepare te upload gore. To hi hoide oi fully technical bepare se channel-o te create gocche. To friends, se channel-o to hobor pela Himun Chakma gurinei, to aja gorong se channel-o subscriber hoi dile tomar mane hi hoi, heye jaro ada uri jabo goi. Hitte bilene tar channel-o emon jadi jadi grow oye ar tar video motamoti jadi jadi mane prai gono guri upload gore. To senotte ta channel-o jadi jadi grow oye. Tar subscriber agonne olode 47,877 bo. To friends, babi so ama Chakma YouTube channel-uno agedi sele onek grow jadon noi. To friends, ami tara dokke guri ham guri, jate tara dokke guri ami subscriber gain guri pari para. Te friends, Himun Chakma olode Bangladesh-ottun, te motamoti dole dale YouTube channel-o sale jar ar mon dinei ham gorer. To senotte te motamoti YouTube channel-ottun tengao income gorer ar sinnoyo ta life-an success obo bilinei mui aja gorong. To mui ta sidu patturu turu ar juju janang je te aro dole dol dol video banok ar dole dale ama Changma jatto ujine jok. To friend, icchite ei pacchu, top pacchu Chakma channel, YouTube channel. To aja gorong bekkunor gom lagilo. Juniyo gom lage thai de oi mo video bo like gotte no puri no pello. Ar jara nahi mo channel o ebo song subscribe guri no do, ekkena subscribe guri do, jate nuo nuo video upload gorle aro begottun tumi age sebo para. To mui aro nuo nuo video toma sidu aro ettun bej dole dale anibar chesta gorim. Icchite juju bekkunore.